trik ataupun tip bagaimana caranya agar bisa mengeluarkan dahak secara alami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memberikan trik ataupun tip bagaimana caranya agar bisa mengeluarkan dahak secara alami pada Bapak Ibu ataupun orang di luar sana yang mengalami batuk, yang dahaknya susah keluar ataupun sulit keluar, terutama pada cuaca yang sekarang sedang terjadi hujan. Di luar sana banyak terjadi genangan air sehingga bisa menyebabkan flu ataupun pilek yang tentunya dahaknya bisa bersandar di paru-paru. Dalam hal ini ada seseorang ataupun Bapak Ibu semua yang gampang ataupun ada yang mudah ataupun ada yang susah bagaimana cara mengeluarkan dahak. Nah, bagi yang tidak bisa mengeluarkan dahak tentunya akan sangat mengganggu dalam aktivitas sehari-hari dan juga akan menyebabkan rasa pusing yang berlebihan karena di dadanya penuh terasa ada yang mengganjal tetapi susah untuk dikeluarkan dan juga menyebabkan pernapasan ataupun hidung yang tersumbat ataupun pernapasan yang menyebabkan sesak napas bisa juga terjadi gitu. Oleh karena itu, dahak yang membandel dan susah untuk dikeluarkan bisa mengganggu aktivitas ataupun kerja sehari-hari Bapak Ibu semua. Dan juga tenggorokan yang merasa sakit kan tentunya karena dahak yang susah dikeluarkan tersebut menyebabkan dada terasa sesak dan cara mengeluarkan dahak tersebut tentunya akan terjadi dahak ketika batuk kan ada batuknya. Makanya berikut ini akan saya jelaskan cara-cara mengeluarkan dahak secara alami. Yang pertama adalah banyak minum air putih. Minum air putih di sini sangat bermanfaat sekali bagi cairan tubuh kita, terutama air putih hangat ya. Air putih itu metabolisme kita dipengaruhi oleh sekitar 50 ke atas persen cairan tubuh kita terdiri dari komponen air. Makanya air putih itu menurut saya cara yang paling ampuh untuk membuat encernya dahak ya, terutama bukan air teh ataupun air kopi, air putih ya. Air putih yang banyak juga caranya bisa tenggorokan kita menjadi longgar dan menjadi encer kalau misalkan ada dahak yang kental, sehingga banyak sekali dahak-dahak dengan minum air putih itu akan menyebabkan encernya dahak. Dan juga daun mint ya, daun mint yang kita temukan di luar sana ada beberapa apotek hidup yang memang punya dan sebaiknya menanam sendiri di rumah dengan daun mint. Juga cara bagaimana mengeluarkan dahak dengan daun mint. Rebus beberapa lembar kira-kira 3 sampai 5 atau maksimal 7. Sebelumnya dicuci dahulu, dimasukkan ke dalam air atau panci yang kurang lebih airnya segelas belimbing. Nanti kita masak atau kalau misalkan mau yang lebih bagus efektifnya kira-kira setengahnya dari gelas belimbing, terus dimasak sampai mendidih ataupun dibiarkan mendidih agak lama sehingga rasa mintnya tambah lebih terasa kalau dididihkan lebih lama. Setelah hangat, masukkan ke gelas yang tadi, diminum selagi hangat, jangan masih panas, selagi masih hangat. Cara yang ketiga adalah dengan daun saga. Daun saga adalah seperti pada video saya dulu pernah membuat apa manfaatnya daun saga. Nah, di sini daun saga juga akan bisa mengeluarkan dahak
dan akan mengencerkan dengan cara daun saga. Lihat di video saya dengan beberapa batang daun saga yang sudah dicuci bersih, terus dimasukkan ke dalam mangkok ataupun gelas. Terus sebelum kita mencuci atau menyediakan saga ataupun air dengan disiram air hangat, sebelumnya kita cuci tangan. Setelah itu, setelah mencuci tangan dan air hangat, terus daun saga tersebut dimasukkan ke dalam air hangat, terus kita remet-remet atau kita kucek-kucek sehingga airnya muncul berwarna hijau. Setelah itu kita saring. Nah, kurang lebih 4 atau 5 batang kecil-kecil daun saga itu terus menghasilkan kurang lebih 1 sendok ataupun 2 sendok makan yang kental air hijaunya. Itu diminum langsung selagi masih hangat. Itu juga bisa mengeluarkan dahak yang kental. Dan juga teknik yang keempat adalah menghirup air hangat yang dicampur dengan minyak kayu putih. Caranya, siapkan baskom yang kecil ataupun mangkok yang kecil, terus dikasih air hangat-hangat kuku, tidak terlalu panas. Terus teteskan beberapa tetes minyak kayu putih, boleh 5, boleh 7, boleh sampai 10. Terus kita dekatkan muka kita dengan baskom yang berisi air hangat tersebut yang ditetesi dengan minyak kayu putih. Terus kita hirup sebisa mungkin biar tidak terjadi uapnya keluar dalam baskom yang kecil tadi, tidak keluar. Sebaiknya kita tutupin muka kita dengan handuk ataupun penutup sedikit selimut ataupun handuk kecil sehingga uapnya di baskom tidak terkeluar. Kita hirup sambil muka kita dekatkan dengan baskom yang berisi air putih dan minyak kayu putih beberapa tetes tadi. Terus hirup lewat hidung, rasakan pelan-pelan masuk ke tenggorokan. Hirup lagi, tiup lagi, sehingga bisa membantu mengencerkan agar dahaknya bisa keluar. Dan juga teknik yang kelima, selain tadi air hangat yang ditetesin dengan minyak kayu putih, barangkali Bapak Ibu tidak menyediakan atau tidak tersedia di rumah, tidak menyediakan minyak kayu putih, hanya air putih hangat saja dimasukkan ke baskom, itu juga boleh. Seperti tadi, proses dan caranya dimasukkan ke dalam baskom air hangatnya, hangat-hangat kuku tadi. Sebaiknya juga ditutup dengan handuk ataupun kain apa yang bisa menutupin baskom dan muka kita sehingga ketutup, sehingga uapnya tidak keluar. Setelah dibantu dengan mukanya, kita dekatkan dengan baskom yang sudah terisi air hangat tersebut. Pelan-pelan kita hirup dan tutupin handuknya ke muka kita agar pada saat kita menghirup tidak terjadi uap yang keluar, sehingga akan membantu mengencerkan di hidungnya mampet ataupun dahaknya ikut encer juga. Dan juga beberapa kali tiup, beberapa kali hirup, tiup lagi, hirup lagi, tiup lagi, akan membantu mengencerkan. Teknik yang keenam adalah yang pasti selain minum air putih yang di atas tadi, tentunya minum air putih yang hangat juga akan membantu mengencerkan dahak yang susah keluar. Dahak yang susah keluar akan menyebabkan kentalnya, saking kentalnya, dan kita tidak bisa mengeluarkan, akan menyebabkan dada terasa sesak. Makanya dengan minum air putih dan hangat akan membantu mengencerkan dahak yang kental dan yang susah keluar dari tenggorokan kita. Teknik selanjutnya adalah mungkin dengan ramuan. Dengan ramuan
seperti madu dan jahe. Madu dan jahe di sini bisa kita sediakan jahe yang sudah dicuci, dikupas dan dicuci bersih. Kalau saya suka menyediakan jahe yang sebelum diramu ataupun dimasukkan menjadi ramuan, sebelumnya akan saya bakar terlebih dahulu. Setelah dikupas, terus dicuci ataupun dicuci dahulu terus dikupas, terus kita bakar di api sehingga airnya sedikit-sedikit keluar sehingga sari-sarinya bisa kita pakai. Dicocol pakai lidi, tusukan gigi ataupun garpu, dicocok-cocok keluar itu di dagingnya jahe. Terus kita bakar. Setelah kita bakar, terus kita masukkan ke gelas. Setelah itu digeprek dulu kan. Setelah digeprek baru dimasukkan ke gelas, dicampur sama madu. Kalau saya tambahin air hangat juga. Minum selagi hangat. Itu akan juga bisa menambah, mengencerkan secara alami dahak yang terselubung ataupun dahak yang kental tadi akan menjadi lebih encer. Itu. Selanjutnya dengan teknik alami juga, yaitu dengan serai ditambah jahe maupun kencur. Karena kencur itu adalah apotek alami, serai dan jahe pun apotek alami yang menyebabkan kehangatan dalam tubuh, terutama saat sekarang yang sedang musim hujan. Saat sekarang Desember dan Januari adalah musim hujan yang tentunya badan kita akan menjadi dingin dan mungkin juga menyebabkan flu ataupun dahak ataupun batuk yang lendirnya kental tentunya dan biasanya susah untuk dikeluarkan. Untuk itu, serai, jahe, dan kencur yang sudah disiapkan, saya biasanya menyiapkan kencur sebelumnya. Kalau saya memang punya kencur yang sudah bubukan, kalau teman-teman mau menyediakan kencur yang sudah bubukan juga silahkan. Saya suka biasa bikin sendiri. Kencurnya adalah pada waktu saya beli dari pasar, terus saya kupas, terus saya cuci, saya potong-potong pada waktu banyak matahari, saya jemur. Terus setelah itu saya open, terus saya blender dengan kering. Saya suka persediaan di rumah kalau ada kebutuhan kencur, karena kencur itu menurut saya sangat susah dicari di dalam musim yang tidak musim. Jadi kita walaupun nggak musim kita tetap masih punya persediaan kencur, karena menurut saya kencur itu ternyata banyak sekali manfaat dalam tubuh kita, terutama untuk penghangat maupun untuk lendir ataupun untuk dahak yang susah keluar. Caranya kalau kencur saya punya begitu. Kalau memang Bapak Ibu punya kencur dengan beli di pasar bukan dengan dibubuk seperti ramuan saya juga silahkan. Yaitu caranya mungkin kencur tersebut setelah dicuci, setelah dikupas dan dicuci bersih, digeprek-geprek, terus dicampur ke dalam jahe yang tentunya jahenya juga sudah dicuci dulu dan sudah juga dikupas, terus dimasukkan ke dalam air dicampur dengan kencur tadi dan juga serai kira-kira dalam segelas itu saya biasa memerlukan 3-5 batang yang akan kita rebus dengan kurang lebih 1 gelas belimbing 250 3-5 serai batang. Setelah kita cuci dan kita bersihkan terus digeprek-geprek, dicampur dengan serai, jahe sebatang, serai yang 3 atau 5, jahenya sekitar 1 ibu jari. Kencurnya bisa kalau kecil-kecil saya biasa menggunakan 5 ruas. Terus setelah dicampur kurang lebih 250 air ataupun 1 gelas belimbing, ditambah gula merah ataupun gula aren, direbus sebentar sampai mendidih, apinya kecil, kurang lebih tinggal setengah lebih ataupun 1 gelas berkurang, terus didiamkan sebentar, selagi hangat kita minum. Nah, setelah beberapa poin itu kita minum, setelah beberapa sudah hangat kita minum, kesegaran dan dada yang tadi dahaknya banyak akhirnya akan menjadi encer.
Sekarang ada beberapa tip ataupun cara bagaimana cara mengeluarkan dahak yang susah keluar secara alami. Terima kasih, semoga bermanfaat, dan jangan lupa kalau ada tip yang lain tolong komen di bawah. Jangan lupa share ke teman yang lain, dan terima kasih yang sudah subscribe. Saya doakan semoga sehat walafiat, panjang umur, dan murah rezekinya. Sampai jumpa di YouTube video saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.